Primeiru-Ministru akompaña ekipa bombeiru no IGE hodi tesi halihun boot sira iha área Taibesi, nune'e labele difikulta prosesu alargamentu estrada iha fatin ne'e. Ministru Obras Públikas hateten, durante loron rua ona, Xefe Governu akompaña servisu Ministériu Obras Públikas no SEATOU iha servisu alargamentu estrada iha área Taibesi, no Primeiru-Ministru rasik orienta ekipa hodi tesi halihun boot sira iha estrada ibun, tanba difikulta empreza bainhira atu loke luan tan estrada. Governante ne'e esplika katak molok ne'e Primeiru-Ministru rasik husu atu halo alargamentu ba estrada husi ponte My Friend to'o merkadu Taibesi, nune'e labele hamosu engarrafamentu. Ne'e tinan-tinan, ema kuandu bá Santa Cruz iha leten ne'e, Bekusi, ne'e iha ne'e tráfiku tebetebes. Bá tanba dalan ne'e kloot, ne'e ka lae? Entaun, agora, ita presiza halo alargamentu. Alargamentu ne'e la'ós de'it para atu rezolve tráfiku, mós ita alargamentu ne'e para atu alarga mós ita-nia sidade. Bainhira ita hadi'a estrada ne'e kuandu luan boot di'ak, ne'e ita bele dehan katak aban-bainrua ne'e sidade ne'e mós sei alarga mai iha ne'e. Tanba ne'e mak agora daudaun ne'e ita haree Hale sira iha dalan rohan ne'e boot tebetebes. Tanba Hale sira-ne'e tuan ona, ita presiza hasai tiha Hale sira-ne'e hotu, ida hodi alarga estrada ne'e, ida mós para prevee kedan tanba kuandu tempu anin boot, labele monu, depois tun mai kona, ita-nia Primeiru-Ministru kedan, horisehik kedan, horibainruak mai ne'e, husu para atu tau tiha Hale ne'e, ho ne'e ita bele hahú fasilita ba Ministériu Obras Públikas para bele hahú halo alargamentu ba estrada. Estrada ne'e sei loke ne'e tun to'o ponte My Friend ne'ebá. Ne'e ita sei loke kuaze 12 ka metros, ne'e ba estrada de'it, seidauk inklui ho ninia pedestrian sira-ne'e. Ita sei haree, depois ne'e tékniku sira mak halo dezeñu. Ne'ebé alarga ida-ne'e luan tun to'o tiha kedan kraik ne'ebá. Parte sorin ne'ebá ne'e, mas fita imi haree dala ruma merkadu ne'e halo kria ema macet tebetebes. Ne'ebé Primeiru-Ministru husu para atu loke haluan hotu kedan, ne'e ka? Ne'ebé ida-ne'e mak ohin ita haree, ita hotu halo. Primeiru-Ministru karik rasik mai ne'e, agora ne'e hela para husu para tenke tesi hotu Hale sira-ne'e. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal informa, aleinde halo alargamentu ba estrada, governu mós sei konstrui fali ponte foun iha Bekusi, tanba daudaun ne'e ponte referida kloot hodi hamosu engarrafamentu. Ponte Bekusi ita halo hela dezeña, espera katak tempu badak ita bele hahú konstrui fali, halo ponte ida di'ak, para ema bele fasilita ita-nia komunidade sira. Tanba agora ema mate, ambulánsia lori mate sira-ne'e bá ne'ebá, bá mai tráfiku tebes, ne'ebé imi haree, ita komesa hahú agradese tebes, tanba ita-nia komunidade, sosiedade hotu komesa iha konsiénsia ida, ho hadomi tebetebes, sira hakarak koopera di'ak tebetebes para atu alargamentu estrada. Parte ne'e tun ba sei tesi hotu kedan. Tanba ne'e Hale ne'e halo kloot tiha ona dalan sira-ne'e. Ne'ebé sei tesi hotu. Oh, komunidade sira hotu ne'e konkorda, sira koopera di'ak tebetebes. Sira justru sira mak husu para tenke tesi hotu ai sira-ne'e. La iha problema, la iha indemnizasaun seluk ba. Parte tun ba tékniku sira mak halo levantamentu dadus, sira seidauk fó relatóriu ba ha'u. Alargamentu estrada husi ponte My Friend to'o iha Taibesi, ekipa tékniku husi Ministériu Obras Públikas seidauk relata dadus kona-ba uma-kain hira mak afeta ba alargamentu estrada referida. Lamberto da Silva, GMN.